Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali utawi PKB warsané mangkin sayan ngedautin manah. Makudang-kudang pagelaran utawi rekasadana kasolahang polih apresiasi saking penonton PKB. Silih tunggilnyané sesolahan gegandrangan joget pingitan saking Sanggar Genta Buana Sari, Desa Peliatan, Kecamatan Ubud, Gianyar, tanggal 9 Juli magenah ring Kalangan Angsoka, Taman Budaya Bali Art Center, Denpasar. Kairing gamelan Bali tua sané kabaos gegandrangan, penonton kasok miarsayang sesolahan kalih dauh inucap. Silih tunggil sané ngedautin manah penontoné inggih punika Taksun Pragina Sri Ayu Pratnya Larasari sané maktahang karakter tunggal tokoh-tokoh penting cerita Calonarang. Drama tari Calonarang Joget Pingitan olih Sanggar Tari sané kapimpin Anak Agung Oka Dalem puniki kadulurin antuk sesolahan sisian utawi murid-murid Calonarang, kalanturang sesolahan Matah Gedé utawi Calonarang. Wénten telor tokoh Empu Baradah sané ngaonang Ni Calonarang tur kaping untat kasolahang Rangda miwah Barong. Ring sakancan aji ugig ring sesolahan inucap ngedautin penonton. Ngereh sané nyritayang proses nglingsa dados léak, macanda tur mecil rare, nangiang manah jejeh kramané sané ngaksiang. Pangurati seni sané sapisanan pinaka dosén ISI Denpasar, Doktor Kadek Suartaya maosang, tari joget inggih punika kesenian sané pinih kasayangang para bangsawan duk era keemasan kerajaan ring Pulo Bali. Daweg punika, sesolahan joget wantah kasolahang ring wewidangan keraton. Soang-soang puri guyubin pragina joget. Para pragina joget inucap kapingit ring puri. Anutan alikan jaman ring tengahing abad 19, sesolahan joget sayan nglimbak medalang makudang-kudang soroh tur madué ceciren sakadi gudegan, leko adar, tongkohan, miwah gandrung. Sesolahan joget sané naenin kaselehin olih kulawarga raja, kantun karaksa kantos mangkin. Sané kabaos joget pingitan sané madué unteng mustika seni tari luhur. Rauhé mangkin kawéntenan dados tari sakral sampun sayan magisir. Konstruksi artistik joget pingitan sané dramatik wit saking cerita Calonarang. Rauhé mangkin joget pingitan kantun sida kapiarsayang ring genah sakadi Pakuwudan Sukawati miwah Pengosekan Ubud. Bali Post nguningayang.